Ña ij lewōj iọkwe in jibboñ, lewōj iọkwe in jibboñ ñan jabdewōt eo enaaj wanlōñtak im aluje video jidik in. Koṃij reitok wōt im loe, bar lukkuun kaṃṃoolol Anij bwe ettoḷọk ad pād ilo bukwōn in tōbaaḷ im lōñ men ko me jej loi im reṃṃan. Koṃij reitok wōt im lo kōrā in tikōn Elenti Simon, Emos Simon. Okay. Ippān guardian. Ekoba kakōṇaan ke raij U. Panther, Panther. Raij U. Jālelen raij im U. Aio, eo rej ba, Tastu. Tatu, Tatu, where are you? Eruṃwij tok eñin ej kōṃadṃōde jālele an jālen kakōṇaan ke. Eñin. Ej pād ilo Ṃōṇaṇo. Ṃōṇaṇo, Ṃōllōñ. Im site eo ipād ie ak town eo ipād ie rej ba Ṃaidikdik. Ṃaidikdik bwe en jān kōrā in tikōn eṇ ej pād ie ñe eḷḷọk jidik, ekwe rej ba Batean, Batabatean. Kijañ an Ṃaidikdik ej Russell. Alright, morning, morning. Ej kōṃadṃōde ṃōttan kein kōnono kaṇe me raorōk ñan outer island, rej ba Sipi. Jien ippān. Ia, kilōk eo an local government eo an Aur. Ej Jasper. Ippān Jasper, kijañ eo an Ṃweiō, Ṃweiō iar. Eñin ej kōmatlaḷ eok. Ekōrōt ṇe ḷe, Riit im Aṃan. Wow. Kepaaktok. Eḷap an jeraaṃṃan aelōñ eo im eḷaptata bukwōn e bwe juon wōt ṃōṃaan ak ekoba Riit im Aṃan ippān. Eñin, Rimon. Ruo. Tok wōt. Kijañ an Rimon ekwe. Jojikin eo. Ekwe ṃweiō ṃōn kijañ eo rej ba Antu. Tok wōt. Elōñ bar eṃ jekekāḷọk lik ṃōn kijañ eo rej ba Beli kab William. Ṃweo eo, kab ṃōn kijañ eo rej ba John Ethan. John Ethan Toring. Ñe koṃ ar jeḷā kōn kijañ eo rej ba Cobra and Handicraft, Brandal Kaiej, ekwe eñṇe. Kapijidduul eo an ṇe. Kapijidduul eo an ṇe. Ekwe, kōrā ippān tikōn John Ethan eñin. Ekwe eruṃwij tok iliṃaar ṇe. Ṃweo eo ṃōn aḷap eo jema rej ba Alison. Ṃweo eo ṃōn ḷap eo jinō, eo ej kōṃadṃōd jān ippān sister eo Joel. Rej ba Emita. Kijañ eo ej wūntōke town kein rej ba Andrew. Andrew Dipaksen. Kōttartok liṃaar ṇe an Ṃōṇaṇo. Tatu kab Elenti. Tatu kab kōrā in tikōn Elenti. Ekwe, liṃaar ro raṇe rej wa jekaik wa ṇe waan Ṃōṇaṇo. Ejok mejṇe ippān lio ṇe ej et ñan bukwōn ṇe rej ba, wāto ṇe rej ba, iṃōṇaṇo. Etan kōrā ṇe ijin rej ba Tatu. Tatu ak āt eo juon eo jej bar kōjerbale rej ba Meri. Eñṇe likin wa ṇe lik. Eruṃwij tok wa ṇe lik. Eñṇe wa ṇe ṃaan. Waan kōrā in tikōn eo jined, Elenti. Ekwe. Ṃōttan liṃaar ro raṇe rej diktak in Ṃōṇaṇo. Ñe luo lik ekwe master eo an Ṃōṇaṇo ṇe. Eñin rej ba Tatu. Lio ṇe ej untōke jerbal otemjej im eḷaptata dāpij aenōṃṃan ṇe an wāto ṇe rej ba ṃōṇōṇō. Lio ṇe ej et ñan aolep kain. Et ñan menin mour kaṇ im armej raṇ im ṃweiuk im keinikkan im. Kaṃṃoolol Irooj kōn sister in aō ñan lukkuun in kijenmej im kōjparok jabdewōt wāween ko ilo wāto ṇe rej ba ṃōṇōṇō. Eñṇeṇe ekab leddik in ṃōṇōṇō ro raṇe. Kōrā in ṃōṇōṇō. Kōrā in Deacon Eḷaptī kab Sister Tatu. An rej ba Mary. Mary the gang. Ekwe, unleplep in trip ṇe kōṃṃane ñan bōkḷọk kakōnke kijen ri-jikuuḷ ro. Jet kein men reṃṃan. Ej etale? Captain eo ke. Captain Eabdu. Ṇe, ṇe. Jālele, waan jālele men eo, ekwe waan kōjālele eo. Waan jālele eo. Jerbal aō ṇe, jerbal aō ilo rainin, live, ejjab live ḷọk, video ki ḷọk ko ṃōḷak ṃōn jikuuḷ kaṇ. Ñe 12 minit ebwe. 12 minit in ami men aluje meḷan kein. Ekwe eṃōj kar bōk eṇ. Ijeṇ me ikar kōllaajrak ekwe ṃōn toḷ eṇ. Ekwe eñin ej ñe etan bar ṃōn Lokoḷap. Mission Town. Ekwe ṃweo rej ba Ekjab. Ekjab. Ijo me ṃōn jikuuḷ kā ekoba city center eo an bukwōn in Tōba. Ṃweo iṃōn council. Aebōj eo io erūtto aebōj jān ña. Aebōj laḷ erūtto jān ña. Ekoba aebōj jimeeṇ. Rerūtto jān ña, joñan aer wōt to aer pād. Eñe. Tower eo ṇe ṇe. Men eo ṇe me ej kain ṇe. Power ainikien kein jān ipeḷaakin Ṃajeḷ in. Telephone ke. Eṃṃan ṇe ṇe. Internet ko kaṇe. Eo. Jeṇe ṇe. Ruuṃ ko kaṇe. Ri-jikuuḷ ro raṇe rej pojak wōt ñan aer atok. Ṃae. Bōktok ijin aṃ kapittoto ijo a. Eo, ibar jepḷaak. Jepḷaak. Ñe lukkuun kōkāāle iṃōn jar. Ṃōn jar eo eṃor eṃṃan, ippān ro. Ṃōn jar kāāle eo. Eṃṃool Irooj. Eñe. Im kanooj in eṃṃool ilo ami kar wanlōñtak im aluje video jidik in jān Ña eo me ij lewōj tape in, im bar āinwōt ṃakūtkūt kein me rej bōk jikier ilo bukwōn in tōba. Aḷ eo ej kōṃadṃōd juon. Kanooj in eṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj jiṃor. Bye bye.